Karbi Anglong konat? Rongagora pen. Rongagora. Rongagora. Oh, neli men abang ke Rosmika Engtipi pu, neli abang pu Sangti. Pining first time lang. Pining first time? Oh. Wow. Luni pensi abang? Oh. Tangte, Sertalin Sengkang. Karbi. Cholo ne, na arjupo. Neli men ke Cholo ma, ready? Neli men ke Subita Teronpi. Konat havar pen lo nangchetong? Neli ladak amat Lumbajong amat. Lumbajong amat. Oh, neli men ke Jangso Rongpharpi pu. Jangso Rongpharpi. Niphai 12 pen Sertalin mate Karbi Youth Festival, Karbi People Hall Taralangso along Karbi Riso Nimso Rong Aje tarik 12 pen chengbom vangbomsi pini anke nipho kechok arni lo. Lasi pini abang, aphrangsi News Fast kelang arat do-an aphan nelitum dak kecheng pen kejut ajai mek pipisi kedeng ma nelitum nangpaklangponji aphansi bor-iponpo. Lapen puthot nelitum ladak nangkelangdun arat atum aphan sitame prekjam ahavar pen, prekjam prekjam arong ahavar pen kevang atum aphan sitame ete thini alamthe alanglitum kevang pen ko-an ning arongpon ma, ko-an ning sampon ma alanglitum pen sitame nelitum arjupon pen nanglitum aphan nangpachiniponji aphansi bor-iponpo. Lapen pini tarik 16, Karbi Youth Festival ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje along kopipisi kachepate kedobom ma labangso alam aputhak nelitum arjan pen sitame nanglitum aphan nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponpo. Lo nelitum lutpo, lasi arlo dam pensi nanglitum aphan puthot nanglitum aphan nangpaklangponji aphansi bor-iponpo. Lapen pini neli along na mohor ne abang nangcherapdun akhai Babusing Kramsa, alangli ke dak Diphu pherangke-iklo, lasi nelitum klemrapet damrapet abangphu lo, lasi pini sitame alangli puthot ladak nangcherapdun aphansi bor-iponpo. Puthot na dak prekjek prekjek pining ningkan 50 kechok ahut abangke prekjek prekjek ahormu sitame dak na paklangponbomlo, lapu balloon sitame angsong kangjar. Lapuson nelitum Karbi Anglong ke pining si first time lang, lasi langpon-iktha, nelitum arjan pen sitame nanglitum aphan nangpaklangponji aphansi bor-iponlo. Lang-iknon lake balloon sitame non kangjarlo. Lasi labangso balloon kachethapdunji atum sitame dak arum abang inghong phrong asonsi non dak bang suri suri amonit sitame dak kanghong atum sitame dolo. Lasi nelitum achar pen mate la arjan pen sitame nelitum nangpaklangponji aphansi bor-iponpo, lasi langpon-iktha. Langpon-iknon, la balloon sitame kangjarlo. Dak anvet ma lake angsong pu damdele ho, puri relo. Lapusonsi ning arong meme an, pining abangke, pining Sertalin asengkan mate 50 years Golden Jubilee Karbi Riso Nimso Rong Aje pining asengkan abangke monit amuluk kachetong mate mada suri suri bang suri suri amonit ketheklong pen ning sitame rungphak khangjang, lasi pining asengkan abangke prekjam prekjam kaprek kaprek prekjek prekjek ahormu sitame nanglitum aphan nangpaklangponbompo, lasi nanglangdun-ikbomnon. Tangte puthot lapu nimar atum le arjutun nang jo, alanglitum konat pen tong vangne ni. Aphrangsi to, nangli men chethan-iktha. Oh, neli men ke Jangso Rongpharpi pu. Jangso Rongpharpi. Ko-an ik dan ni, alam so. Tangte nanglitum konat havar pen lo nangchetongdun ke? Diphu pen ma. Diphu pen ma. Oh. Di. Tangte nanglitum ke aningkanvang sitame thekponlongbomlo di. Oh, oh, tangte, kalang. Aningkanvang ason thakthak, Penang aningkan pen aningkanvang ko-an kacheprek lapuson nangtum thekpon longlo penang ke? Oh, penang ningkan abang ke la Sertalin aningkan amat monit ta do-onlo, anke mane hala pulo function ta non ke 10 days lo, kaike Kalang lo. 5 days vet titi, anke non thu ke 10 days lo lasi. Tangte penang aningkan Sertalin kechok aningkan abang ke nangli ahin pen ko-an ning chingsamponlo labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje atalon lo aputhak? Oh, ning ke chingsam-olo. Palondun som ta mane palondun pamekalo, lasi ning chingsam-olo. Tangte penang aningkan ilitum dak Karbi Anglong along, Karbi alongri, ilitum Karbi Anglong alongri along mate penap Taralangso ilitum dak festival mate la Karbi Riso Nimso Jutang Aklam along itum India President Droupadi Murmu sitame penap nanglekpo. Lasi alangli dak ilitum Karbi Anglong kevang pen, ilitum mane Karbi Anglong arat mate nangli ahin pen ko-an ning chingsam mate ning arongponlo, labangso alamthe aputhak nangli sapso rat aphan pachini ponji ma? Oh, ning ke chingsam-olo dak an kevangji President. An kehelo pen, lasi vang dak sob ta monit atum aphan chetong longpo anke lasi ning chingsam-olo. Lame. Pon aban lo. Thank you ni, thank you, thank you. To tangte puthot non pu nimarli atum aphan le arjupon thu nangjo, alanglitum penang aningkan mate la Sertalin Karbi Riso Nimso Rong Aje nangkelangdun pen ko-an ning arongpon ma, labangso alamthe aputhak le ili dak nimarli atum pen le arjupon thu nang. Tangte ni nanglimen ap kechengsi aphrangsi nanglimen chethan-ikji ma? Oh, nelimen ke Subita Teronpi. Konat havar pen lo nangchetongdun ke? Neli ladak amat Lumbajong amat. Lumbajong amat di. Te la nangli jirpi atum ke? La anuttin ta Sob Lumbajong. Borjan pen. Mane kedo ke ladak lo he. Dak di. Tangte penang aningkan pen kedamtang aningkan ko-an kacheprek nanglitum thekpon longlo penang Sertalin aningkan? Cheprekpik anlo. Chuning pen, pining pen aningkanvang si lapu cheprekbomlo, pining an ne langmepik anlo. Di? Moning thotha ko abisi langthume pone pini. Lasi ning thele, oh. Tangte pining ko pini nangli ning kangsamse lapuson pini do ma nangli ning arlo pini kepuji lason? Ning kangsamse ke ajat avelo. Angton, angton masi. Angton masi pura perfect lo, oh, lo. Tangte ladak non nanglitum ke Nothengpi pensi vang? Nothengpi pensi kevang. Tangte Nothengpi along nangtum ladak kelangdam labangso anam ke-en aputhak nangli pini ningje ninghang ma? Ninghang mane lapulo methang culture kini lahai kelang adim abolon, kelang me adim along ke mane non ason ili kini ahut abang ke anam en-edet te, puya si mane kini la banghini jengtung puya lo. Imethang adim anuttin ta poisa ke dolap le mati di, lasi mane ladak abang ke lapu non ason akejoi pen palang longte pajalo. Ilitum Karbi nangkeplangcheng lapuson phurkimo alam kapachethangji pu pen mathaponsi dak pining abang ke aningkanvang ke lapuson thekpon longlelang, sitame pining aningkan abang ke Recho artu mate Rongbong artu, Recho colony sitame non kimrangpon-etlo, tangpon-etlo, lasi dak nangkelang arat sitame prekjam prekjam ahavar mate prekjam prekjam alongri pen sitame nangkelangdun atum do, lasi nelitum arjan pen sitame nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponbomlo, lasi non puthot angko nelitum lapu la Recho artu mate la Recho laso ahem hakoko la phurkimo ahem na la hemtap dak kaselampon labangso ahem arlo pen sitame nelitum nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi dak kelang arat atum aphan sitame mohor nep abang kepaklangponji aphansi neli ahin pen pachoningriponlo. Lasi langpon-ikbomtha. Prekjam prekjam ahavar mate prekjam prekjam alongri pen sitame labangso pining Sertalin aningkan abang ke penang an nangkachetongdun thekponlong, lasi ning chingsamponpiklo, pining aningkan asonthot arleng kachetong mate la monit prekjam prekjam ahavar prekjam prekjam alongri pen nangchetongdun pen thek apot lapuson mena Karbi jutang, lammet lamki lamchong, lammet lamchong pindeng sumpot ilitum Karbi sitame pachethang ponji pu pen matha ponsi penang an abangke pining asengkan abangke prekjam prekjam a prekjek prekjek mate prekjam prekjam a ahormu haihui sitame nelitum thek pon longlo. Lasi ako nanglitum aphan sitame nangpaklang ponji aphansi nelitum bor-i pon bompo. Lasi nanglangdun-ik bomnon. Pining asengkan, Sertalin asengkan la Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangkedun pen ko-an ning kangsam do pon ma, labangso alamthe aphuthak pu hini pen le arju pon sinang. Aphrangsi hini ningkan phokep mate la Sertalin Karbi Riso Nimso Rong Aje kechok kardom nelitum News Fast ahin pen nangpajirlo, kardom. Tangte aphrangsi nangli men nangchethan-ik ti ma? Oh, neli men abangke Rosmika Ingtipi pu, neli abang pu Sangti Hidi pensi kevang. Sangti Hidi. Oh, kalang. Balipathar. Oh, kalang, Balipathar. Balipathar pulote pu Bokajan asai si di? Kalang, kalang. Tangte nangli aningkanvang ta nanglangdun ma, mate pining Sertalin kechok aningkan tong first lang ma? Oh, aningkanvang neli nanglangdun, nanglangdun ke he. Sitame pining abangke aningkanvang men prek-olo, langme-olo, mane lahai decoration pen chenglok, ekdom colorful, langmepik anlo, ning sam-olo, lalo. Di? Tangte non ilitum ahalongri along mate Karbi Anglong ladak Taralangso along penap abangke India President mate itum dak Karbi Anglong ke kechengsi lang di, first time, for the first time. Lasi nangli ahin pen ko-an ning ingsam ponlo labangso ladak itum dak Karbi Anglong alongri along mate Taralangso along India President kevangji labangso alamthe aphuthak ko-an nangning sam ponlo? Ning sam-olo, alangli nangchetongdunpo penap abangke, lasi mane alangli kevang pen isi Karbi Anglong aphan mesen anongnam nangvanpi aphan mane isi lamchak nangchipi kangte pusi ningthe do. Mane bangso lamchak isi mesen Karbi Anglong aphan nangpi kanglo pulo tangte ilitum Karbi Anglong aphan ko-an ne la-an sose nangpachingthurji aphan nangpabor-i pon pulote ansose ning chethe pon, ning chingsamdunpo. Lapen kaike sitame alangliphan kachokha ajoine si ilitum Karbi Anglong ansose aphrang epon, kepondun thek, nangpaphrangdun thek aphansi chokhadunpo penap abangke. Tangte puthot ladak pining asengkan, labangso asengkan along prek kopipi asonsi nangli prekjak prekjek kethek pon long? Prekjak ketheklong ke pining abangke dopik. Dopik an. Chethan un-e jo. Mane, la, la, di? Mane kosonlo, isi le theklongpo ta prekjak, isi le theklongpo ta prekjak mati di. Ko-an ning sam ponlo amatsi bangso alam ning sampiklo. Mane ke uncountable lo jo. Amatsi neli abang labang than thekthedetpo, tame ning sam Tangte ponlo nangli ladak organizer atum aphan pini kachoro jeme labangso alamthe aphuthak pu ingtung ma? Nangli ahin pen. Mesenlo organizer atum sitame lapu-an alon kepi pon thek, mane monit kepachingri pon thek, mane pining abang traffic sitame avelo jo, kom ik Control lo, di? Control lo, laba mesenlo hede. Lasi do-olo kipu ke sitame non abang neli pu thekthedetlo. Ning abang avedetlo, lasi la-an mansi neli lam tonkokpo. Chokpo. Choro. To tangte puthot pu nephan le arju pon thu nangjo, konat ahavar pensi alangtum dak nangchetongdun ma. Tangte aphrangsi ne nelitum News Fast ahin pen penang Sertalin kechok la ningkan phokep kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Oh, neli men ke Sangpi Kungri Senalpi, neli ke bang ke West Karbi Anglong. West Karbi Anglong konat? Rongagora pen. Rongagora. Rongagora pute Kaziranga side lo bo? Kaziranga kali, Boithalangso. Boithalangso abang di? Tangte ne penang asengkan nanglitum kedamtang asengkan pen penang asengkan ko-an kacheprek thek pon longlo? Neli kethek dam long abang ke kedamtang aphan te la non pining abang kacheprek the-ikpik. Lapen ako phu aphu kimo. La-an anta neli chethek thu long thai. Pindeng sompot pen. Pindeng sompot pen chenglok. Lun kan tomo, tumi barla abarim. An ke neli chethek long thailo. An neli ning sam-ikpiklo. Neli abang ta. Di? Anke ilitum a CM sir aphan si ilitum choro-ik nangji. Lapuson. Lapu-an. Thidung ilitum aphan pachethang pithek. Apot di? Alil alon nangkepi pon-ik thek apot. Choro-ikpiklo neli ahin abang ta. To. Choro lo ni, thank you. Oh, neli West Karbi Anglong pen. Asap alam so pu, camera on camera pu, pu nampak bang no inut. Tangte, nangli aphrangsi nangli men chethan-ikji ma? Neli men Yetso Teronpi lapen neli Dongkamukam West Karbi Anglong. West Karbi Anglong pen. Di, tangte nangli aningkanvang ta dak nanglangdunlo ma mate penang si kechengsi lang? Penang first time lang. Penang first time? Oh. Wow. Penang first time pote nangli kopai lo penang dak 50 years kechok ahut nangli nangkelangdun long pote di. Tangte, nangli la 50 years kechok penang Sertalin aningkan along nangli pi pi ason nangli thekpon longlo lapen ko-an ning chingsampon lo? Langmepikpik lapen ning chingsam-olo, decoration lahai ta langmesen. Penang bang prekjek. Penang bang prekpik an di? Oh. Tangte, nangli nothengpi arlo lutlo ma mate damde lang? Lutlang, non si damlang. Kalang di. Oh. Tangte pi pi ason nangli non thekpon longlo? Kedamtang mane non? Pini si, non si vangcheng lang. Non si vang lang di? Oh, pini first day chot lang. Dak nothengpi along tong vangcheng lang ma mate pu-an dam-etlo? Damde lang, damde lang di? Oh, non si damlang. Nanglitum bang ko-an ne ba? Oh, neli netum pen Arleng do. Di? Oh. Tangte nangli ko-an ning chingsampon lo? Labangso alam te puta asapso. Ning sampik an. Ning sampik lam lo he. Ta, ta, ta. Thank you, thank you. Te puthot pu alangliphan arjupon nang, konat ahavar pensi alangtum dak nangchetongdun ma. Tangte aphrangsi penang Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin la ningkan 50 kechok akardom nelitum News Fast ahin pen nangpajirlo, kardom. Tangte aphrangsi nangli men nangchethan-ikji ma? Oh, neli men ke Monsing Tisso, neli Phuloni pensi kevang. Oh. Tangte, penang nanglitum Sertalin kechok labangso aningkan, kedamtang aningkan pen la penang ko-an kacheprek nanglitum thekpon longlo? Penang la Sertalin ketalon aningkan abang ke langmepik, lasi neli ta pini la osomar pen la hem asor pen lasi pini ekdom nangpajir ning rongbong pen kevang-iklo. Lasi. Di? Tangte, alon dopik. Tangte, penang ilitum Karbi Anglong along for the first time la ilitum India President Droupadi Murmu sitame penap ke dak Taralangso along nangkesunpo. Labangso alamthe aputhak nangli ahin ko-an ning chingsampon lo? Lake ilitum ning arong nangji, athema Karbi Anglong ke festival ba ajar program along bonta lason president kevang pu kavepin lang. Pin lang. Lasi la penang abang kevang abang ke ilitum choro-ik nangji. Lapen akehai Doctor Tuliram Ronghang sir aphan ta ilitum choro parning laso kehang thek apot abang ke. Kardom. Lo. Dongkamukam West Karbi Anglong, Dongkamukam. Dongkamukam West Karbi Anglong pen di. Tangte nangli men chethan-ikji ma? Neli men ke Malin Englengpi pu. Tangte nangtum aningkanvang ta nanglangdun ma penang si kechengsi? Itum ke nanglang ke nanglangdun ve. Penang nanglitum. Penang ning arong thuchet lo bisi. Di. Tangte penang nanglitum kedamtang aningkan pen penang aningkan ko-an kacheprek lapuson thekpon longlo? Cheprek thekpon la do-olo ason ason pen. Nangli ning kekan kelun. Monit pusitame chethekdun dolongbom. Kaprek kaprek pen ta vang. Hai lo. Aningkanvang ke labangso ladak recho artu ave. Tame penang abang laso recho artu ladak kedo pen ko-an nangning ingsampon mane pipi thekpon longlo nanglitum dak? Kethekpon long ke do-olo. Monit ta do. Monit ta do. Di, ko-an ning ingsampon lo penang na Sertalin kechok aningkan la. Kelang ta langmesen lo. Lasi itum ta la-an khailo tame. Nang kevang lo, nanglangdun-iklo. Tangte pini kipuji nangli ning dolang ma mane News Fast kelang arat aphan nangli ahin pen. Lapu lo ha. Penang Sertalin kechok aningkan. Penang Sertalin kechok langmesen lo. Kadokave ta kelang ning samji nangpo. Okay, pini dolang ma? La-an ve neli ve kardom. Choro lo. Thot nelitum dak na Nothengpi labangso museum, Hakoko ahormu hortar ladak kelanpon labangso nelitum nangpaklangponji aphansi bor-iponpo, non nelitum arlo sitame nanglelo, arlo pen nanglitum aphan ladak arjan pen nangpaklangponji aphansi nelitum bor-iponpo, lasi nanglangdun-ikbom non, labang non abang ke settlement pattern. Labangso alamthe aputhak pulote lake langdam pulote Karbi hemtun lapusonsi ladak kepaklangponlo, lasi lasonsi puthot angko damthubompo, nanglitum nanglangponbom, nanglangdun-ikbom non, lapusonsi ladak ilitum dak Karbi arat atum kosonsi hor kedang ahormu lapuson kepaklangpon lapuson ta nelitum thekpon longlo, lasi angko nanglitum aphan sitame nangpaklangponji aphansi nelitum arjan pen nangpaklangponbompo, lapuson puthot angko dak sok kisi, labang ke sok kisi la aphrang aphrang ke sok morona kiti pu ave, lasi aphrang ke ili mena ekeng pen si si lason ketok lapuson arjan sitame nelitum nangpaklang ponlo, lapuson lo hako ko ilitum Karbi keplangcheng lahai hui ahormu sitame ladak paklang pon bomlo, lasi nanglitum puthot nanglang pon, nanglangdun-ik bomnon. Okay. Lasi dak nokek tari pen chenglok kaprek kaprek la rit kenong, han kelep, manopak lahai hui sitame dak lang ponlo. Lasi ilitum Karbi atum ke-ot mate la ilitum Karbi atum arisim lahai hui sitame don dak lang ponlo. Lasi puthot angkun atum vangthupo, Karbi atum dak kethip ketheng pen chenglok kerot lahai hui kum tangho, kum lieng tangho, muri tongpo lapuson dak dolo, arjan pen sitame nelitum nangpaklang pon bomlo, nanglangdun-ik bomnon, lapuson si pongsi haihui sitame dak dolo, lasi chengburukso haihui sitame dak dolo. Lapen puthot ladak ilitum labang ke ilitum kelang neng kenangsot lo, lahenlo ilitum min lo, lake Karbi atum akekan ning arong aje ahut kekan labangso arjan lo, ladak abang ke, lapen puthot angko nelitum damthupo Karbi atum ladak kehok alu lapen lapuson ladak trophy haihui sitame non dak paklang pon bomlo, alanglitum kachepaduk ale lapuson memento pen chenglok lahai kehok alu haihui sitame dak kachelang pon ason thek pon longlo. Lapen puthot dak kapathu ahin mate khela ahin hambi pathu punon, hai ke-ap, kengdongdang kekat lahai sitame dak arjan pen sitame kepaklang pon sitame non nelitum angko puthot nanglitum aphan nangpaklang pon bomsi non puthot vang bom vang bom pen paklang bomlo, lasi nanglangdun-ik bomnon. Ante puthot lahai hui ladak puthot pu lumplak haihui ilitum kenangsot kenangsot ahormu ako ko ke-en Karbi keplangcheng ahut haihui ahormu si non dak paklang pon bomlo. Angsong dam nanglo bo. Dei, nanglo dak dam nang. Da. Uthai, on camera bo. Puthot nelitum nangpaklang ponji lake Karbi atum kachepindeng mate Karbi jutang pindeng sumpot sitame dak kepaklang ponlo, dak lang ponlo, dak si lang pon-ik tha, lasi dak ano lahenlo ilitum Karbi akhei atum kepir kethak labangso ason sitame dak museum along paklang ponlo. Haihui abang kenangsot lo ilitum Karbi ajutang kepangchonlunji aphan pusi, lahai abang kenangsot lo, labang ke therang kethak haihui lo. Lasi harpi pen chenglok dak ason ason ahormu dolo dak kevek kelang pon. Lapen puthot nangtum aphan nangpaklang ponji lake ilitum akenangsot nei mate lek roi pen chenglok non ladak labangso ahem kachelong, labangso ahem amen kachelong ilok sitame lalo. Dak hako ko itum iphi atum kachengthang jitu la anu along. Lahenlo la anu jangsai, labangso anu jangsai pensi ilitum labangso ahem sitame la dak selamlo, lasi lahenlo nothengpi pen chenglok dak arnan do, jangsai, lek roi lapuson dolo. Lasonsi kaprek kaprek amen ke-ir sitame dolo. Lasi lalo nanglangdun-ik bomnon puthot angko lapu sitame dolo, la lek sitame, lek roi kachepaklang lapuson jangsai sitame dolo dak. Lasi puthot ilitum kenangsot ma kechinisot, kenangsot arjan ke lahenlo, lasi ilitum la non ilitum kedobom labangso ahem arlo arjan min athim abang ke lahenlo, lahenlo nothengpi, lake hako ko iphi atum kachingthang labangso anu along kachingthang labangso apini lo, kosonlo, anu thengpi lo, ajangsai lo, lasi lahenlo, ilitum arjan pen sitame nangpaklang ponji aphan bor-i ponlo, lasi nangtum nanglangdun-ik bomnon. To tangte puthot non pu alangliphan si arju ponpo. Aphrangsi ningkan 50 Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan 50 kechok la Sertalin akardom pajirlo nangliphan. Aphrangsi nangli men chethan ik tha. Oh, neli men Sir Pradip Terang. Nangli konat neli Biswanath district ahavar pen. Biswanath district. Oh, Biswanath district. Tangte aphrang ke nangli Sonitpur lo he, non ma Biswanath. Tangte nangli an akhelo ladak ilitum dak mena jutang jubat kachinghon pen nanglangdun. La pining aningkan, Sertalin aningkan. Mate nangli aningkanvang ta lapuson nangdunlo ma, mate pining kechengsi? Oh, tangte nelitum lapuson lo ka dak aningkanvang labangso lapuson ilitum akheipi a-festival kedo pu nelitum arjulonglo. Sitame nelitum isi haladak mane self help group do hedi. Anke bangkep, la self help group bangkep do. Nelitum ningkan pho therok lo kachingvai. Je Sertalin laso aningkan le ilitum mane haladak la group do-an members pen chetongdun nangpo. Lasi nelitum mane la anuttin ahodoiso pen mane bang phli phli lo hedi. Anke bangkep ahodoiso lo bang phlikep pen abat do he. Nelitum ladak he, lason boha nangchikim do. Lasi tove si todap si nelitum nangkele. Nelitum Vohangpo Atmo Sahayok Gut pu. Lasi nelitum la kene sa ta cho-e chom do. Lasi dak nelitum chiri ingkoi ne do non ke-itang hedi. Lasi nelitum labangso sa lason list kepi pine ne pen lapu asap tangka che mane chisik si. Nelitum gari hum nangche-reserve lo. Suri thomkep ra pho la gari lok. Kecho kejun ahormu pen mane lakh isi a-budget parchet lo he. Lasi ning arongpiklo. Sengkan aphan. Oi. Di, kachisik lo, kalang, di. Kalang. Lasi tangte la pining Sertalin aningkan kechok along nangli ladak kopipi asonsi nangli kacheprek ketheklonglo lapen ko-an ning sam doponlo nangli? Oh, ekdom mane dak nelitum dak nangkelangdun pining nelitum ning sampiklo. Athema aphrang phrang aningkan lapuson dobom. Sitame pining aningkan asonthot mane ning aron ba alir acham abang mane prekchetlo. Lasi. Tangte puthot la penap abangke ilitum Karbi Anglong alongri along Indian a-President Droupadi Murmu kevangpo, lasi nangli ahin pen ko-an ning karong mate ning samponlo. Kalang. Laso alam ke ilitum dak Karbi Anglong, ilitum Karbi alongri along, ilitum Bharatborkho ang aman kethenei. Alangli, kalang. Droupadi Murmu, Sangpi Droupadi Murmu alangli, ilitum dak Karbi Anglong ahavar along kevangji labangke ilitum ning arongpik alamthe lo. Athema ilitum India adet along la ilitum Karbi Anglong seta ansose paklarpon ba pachanponji aputhak alangli ako bor-ipon thuji aphan neli ahin pen ta choningrilo. Lapen ansose, ansose, kelang mepon, oi, di. Ilitum Karbi do-an. Nahok noi dak Karbi Anglong pen angtan. Nelitum ke Biswanath district lo he. Angtan Karbi do-an atum si seta ning arongpiklo. Aru lason thakthak kachetuji aphan ke nelitum ta chesikbom. Tangte pini nangli pipi ason ne kenampon? Oh, hormu abang ilitum kenangsot jo hoton lo. Se cho-arkli pini ne ahut ta nangkok. Kalang, kalang, lapen kalang. Do lahai. Nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen ke lahelo. Pining pen aningkan throk lo nelitum ladak tu labangso Taralangso along Karbi Youth Festival along nelitum kachedondun. Lasi pining an abang ke nelitum Bongkrok Arnam kipu ta nelitum aphansi, nelitum Karbi Rong Asar Amei atum aphansi penap India labangso President kevang ahut sitame nelitum aphan Bongkrok Arnam kipu adaito nangpilo, lasi non nelitum rehearsal ji aphansi dambomlo, lapen ke kedamtang kecheng arni sitame nelitum aphansi haladak Central Committee Office along sitame jamle thon hong phokep nangji pusi nelitum pachokdunlo. Lasi pining abang ke lahai ke pachokdun nangkok athe mane pining abang ke ningkan phokep kechok apot, lasi Karbi Rong Asar. Ning sampik khangjang, pining aningkan dak Sertalin ningkan phokep kechok Karbi Riso Nimso Rong Aje, Karbi Youth Festival, Golden Jubilee aningkan abang ke ning sampik mate ning karongpik khangjang, athe bang suri suri amonit kachetong pen kelang pen penang an ning kachingsam lapuson nelitum sitame thekpon longlo, lasi Karbi Anglong arat kedo-an atok anu kedo mate dak nangkedunde, nangkeledunde arat atum aphan sitame choningrilo, nanglitum sitame vang pen nangchetodunpo pusi nelitum sitame ning thilponlo. Lasi pini Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ningkan phokep Sertalin kechok labangso pini an abang ke nipho kechok, nipho kechok arni lo, lasi pini nipho kechok arni abangke News Fast kelang arat do-an aphan pini dak Nothengpi alongsi lapu-ansi nelitum pini abangke la-ansi nelitum nangpaklang pon thekchotpo. Dome thakme, kardom.